Fısıldaşan ormanın tam kalbinde Lily adında cesur bir kız yaşıyordu. Keşfetmeyi çok seviyordu. Ağaçlar rüzgarda sırlarını fısıldardı. Güneş ışınları orman zemininde dans ediyordu. Bir gün Lily oyuncu bir kelebeği takip etti. Kelebek onu ormanın daha önce hiç gitmediği kadar derinliklerine götürdü. Ağaçlar daha da uzamıştı. Yaprakları başlarının üstünde bir gölgelik oluşturuyordu. Lily korkmuyordu. Heyecanlıydı. Bugün hangi harikaları keşfedecekti? "Hu hu, kayıp mı oldun küçük hanım?" diye bir ses geldi. Lily yukarı baktı. Bilge yaşlı bir baykuş bir dala tüneyip ona göz kırpıyordu. Lily cevap veremeden kahverengi bir leke yanından hızla geçti. "Saklambaç mı oynuyor? Ben saklanmakta ustayımdır," diye cıvıldadı yaramaz bir sincap bir ağacın arkasından gözüktü. Lily kıkırdadı. "Ben Lily," dedi. "Keşif yapıyorum, tanıştığımıza memnun olduk Lily," diye öttü baykuş. "Ben Athena, bu küçük serseri de Fırfır." Fırfır dişlerinin arasında eski bir parşömenle aşağı atladı. "Bakın ne buldum," diye cıvıldadı. Parşömen eskiydi, kağıdı ufalanıyordu. Athena dikkatlice açmasına yardım etti. Yüzeyi tuhaf sembollerle kaplıydı. "Bu bir hazine haritası," diye öttü Athena. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Lily'nin ağzı açık kaldı. "Gerçek bir hazine haritası mı?" Fırfır heyecanla zıplayıp duruyor, etrafa yapraklar saçıyordu. "Macera," diye ciyakladı. Lily, Athena ve Fırfır haritayı incelediler. "Harita ormanın kalbine gidiyor," diye açıkladı Athena. "Efsaneye göre orada sihirli bir hazine gizlidir." Lily'nin kalbi heyecanla çarpıyordu. Gerçek bir macera. Haritayı takip ederek pırıl pırıl bir mağaraya girdiler. Tavandan kristaller sarkıyor, duvarlara gökkuşakları yansıtıyordu. "Vay canına," diye nefesini tuttu Lily, büyülenmişti. Ama ilerideki yolu azgın bir dere engelliyordu. "Karşıya nasıl geçeceğiz?" diye düşündü Lily. Her zaman hızlı olan Fırfır, sudan çıkan birkaç basamak taşı fark etti. "Belki üzerlerinden atlayabiliriz," diye önerdi. Taşların üzerinden dikkatlice atladılar. Aniden sert bir ses gürledi. "Alanıma kim girmeye cüret ediyor?" Huysuz görünümlü bir goblin önlerinde duruyor, dar bir köprüyü kapatıyordu. "Sadece geçmek istiyoruz," dedi Lily nazikçe. Goblin kıkırdadı. "Bilmecemi çözmeden asla, gözü olup da göremeyen nedir?" Lily, Athena ve Fırfır kafa kafaya verdiler. Bu zordu. Athena düşünceli bir şekilde tüylerini kabarttı. Fırfır daha ileriyi görebilmek için bir kayaya tırmandı. Lily gözlerini kapattı, konsantre oldu. "Bir iğne," diye bağırdı. "Gözü var ama göremiyor." Goblin homurdandı ve kenara çekildi. "Geçebilirsiniz," diye mırıldandı. Lily gülümsedi. Bilmeceyi birlikte çözmüşlerdi. Ekip olarak çalışmak onları daha güçlü yapmıştı. Sonunda altın sarısı ışıkla yıkanan bir açıklığa ulaştılar. Ortasında görkemli bir ağaç duruyordu. Dalları gökyüzüne doğru uzanıyordu. Burası ormanın kalbiydi. Ama hazine neredeydi? Aradılar, taradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Lily'nin içini bir hayal kırıklığı kapladı. Bu kadar yolu boşuna mı gelmişlerdi? Athena onun üzüntüsünü hissetti ve kanadıyla nazikçe başını okşadı. "Bakın," diye bağırdı Fırfır, ağaç gövdesini işaret ederek. Orada minik, parlayan bir çiçek açmıştı. Yaprakları elmaslar gibi ışıldıyordu. Onlar izlerken çiçek parıldayan bir toz bulutu salıverdi ve havayı sihirle doldurdu. Aniden Lily anladı. Gerçek hazine altın veya mücevher değil, ormanın kendisinin büyüsü ve güzelliğiydi. Kalpleri merakla dolu bir şekilde evlerine döndüler. Lily, fısıldaşan ormanın gerçek hazinesini keşfetmişti. Dostluk, cesaret ve ekip çalışmasının büyüsü. Ve biliyordu ki, maceraları onu nereye götürürse götürsün, yeni arkadaşlarıyla yaptığı anıları her zaman kalbinde taşıyacaktı. O günden sonra Lily, macerasında öğrendiği dersleri her zaman hatırlayarak keşfetmeye devam etti. Fısıldaşan orman artık onun için yeni bir sihir barındırıyordu. Dostluğun ve her türlü zorluğun üstesinden birlikte gelme cesaretinin büyüsünü.